Üzerinde doğal yazan ürünler neden daha pahalı? Bir üründe doğal ya da bitkisel yazdığında beyin otomatik olarak daha güvenli sanır. Bu algı sayesinde aynı etikete sahip ürün daha pahalıya satılabilir. Ama burada önemli bir detay var. Doğal ifadesi her zaman daha sıkı denetim anlamına gelmez. Yani etiket doğal olabilir ama içerik ve kalite aynı seviyede olmayabilir. Peki ne yapmalı? Sadece ürünün ön yüzüne değil, ayrıca arkasındaki içerik listesine de bakın. Etken madde, doz ve üretici bilgisi net mi kontrol edin. Sağlığınıza önem veriyorsanız Vitaxis'i takip etmeyi unutmayın.